Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy ciasto Milky Way. Ciasto jest proste, dzieci go bardzo lubią, a więc do roboty. Na początek biszkopt, do którego potrzebujemy 6 jajek, 200 g cukru, 150 g mąki pszennej tortowej, 3 łyżki kakao i 1 łyżeczka proszku do pieczenia. Bierzemy sobie miseczkę i najpierw zajmiemy się produktami suchymi. Mieszamy 150 g mąki pszennej tortowej, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia i 3 łyżki kakao. Mieszamy ze sobą. A następnie przekładamy do sita, którego będziemy później przesiewać sypkie produkty do masy. Na razie przekładamy i zostawiamy. Teraz druga miseczka, już większa. Oddzieliliśmy białka od żółtek, białka dajemy do miski, szczypta soli, mikser i ubijamy pianę na sztywno. Nie bójmy się ubijać tą pianę, ta piana musi być naprawdę bardzo dobrze ubita. Po dokładnym ubiciu piany dodajemy 200 g cukru, dodajemy partiami i ubijamy, aż nie słyszymy chrzęstu cukru. I kolejna partia cukru i kolejne ubijanie. Na koniec jeszcze raz ubijmy wszystko dobrze, żeby ten cukier nam nie chrzęścił już całkiem. I dodajemy 6 żółtek jaj, pojedynczo, żeby nie pozbyć się powietrza, które wtłoczyliśmy w tą pianę. Nie musimy jakoś długo ubijać, wystarczy, że wymieszamy żółtka z pianą. Po dodaniu ostatniego żółtka dobrze wszystko wymieszajmy chwilkę. Wracamy do naszego sitka z sypkimi produktami, przesiewamy partię i mieszamy, ale już łyżką czy łopatką, delikatnie, żeby nie pozbyć się powietrza. Kolejna partia sypkich produktów przesianych, kolejne mieszanie. Na koniec wymieszajmy wszystko bardzo dobrze, bo sypkie produkty osiadają na spodzie, na bokach, to trzeba wszystko bardzo dobrze wymieszać. A teraz forma prostokątna 24 na 38 cm. Sam spód wyłożyliśmy jej papierem do pieczenia. Do środka wykładamy masę na biszkopt i rozkładamy po spodzie. Taką blaszkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 160 do 170 stopni Celsjusza. Używając grzałki góra i dół pieczemy około 20 minut. Przed końcem pieczenia wbijmy patyczek. Patyczek jest suchy, to znaczy, że ciasto się upiekło. Możemy wtedy wyjąć je z piekarnika i zrzucić z wysokości około 50 cm. W ten sposób biszkopt nam nie opadnie. I zostawiamy go wtedy do wystudzenia. Po wystudzeniu biszkoptu odcinamy brzegi foremki od biszkoptu. Wyjmujemy biszkopt z foremki, jednocześnie odwracając spodem do góry. Zdejmujemy papier do pieczenia, delikatnie. Następnie z powrotem odwracamy górą do góry i ścinamy tą wierzchnią skórkę, która będzie nam przeszkadzać w złożeniu ciasta, żeby ciasto nam się nie rozjeżdżało. Jak Państwo widzą, obrabianie biszkoptu przejął mój mąż. No i ostatnia czynność, jeżeli chodzi o biszkopt, przecięcie go w pół wzdłuż. My to robimy, właściwie mój mąż robi to nożem strunowym. Państwo mogą również zwykłym nożem zrobić jak najbardziej. Sprawnie mu to poszło i mamy już 2 blaty biszkopt. One sobie poczekają na później. A teraz masa mleczna.
I żeby ją zrobić, potrzebujemy 125 ml mleka, 170 g cukru, 2 łyżeczki cukru waniliowego, 250 g masła i 330 g mleka w proszku pełnego. Bierzemy sobie rondelek, do środka wlewamy 125 ml mleka, wsypujemy 2 łyżeczki cukru waniliowego i 170 g cukru, stawiamy na gazie, mieszając od czasu do czasu, doprowadzamy do zagotowania. To zajmuje chwilkę. Następnie zdejmujemy z gazu i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Jak jest już całkowicie zimny ten płyn, wtedy bierzemy sobie miskę, do środka dajemy 250 g masła pocięte w kosteczkę i mikserem ucieramy na puszystą masę. To też chwilkę zajmie. A teraz będziemy dodawać 330 g mleka w proszku pełnego na zmianę z płynem wystudzonym. Trochę mleka, trochę płynu, ucieramy, mieszamy. I znowu trochę mleka w proszku, trochę płynu, właściwie mleka z cukrami i znowu ucieramy i tak do wykończenia produktów. Dodaliśmy wszystkie produkty, teraz musimy to naprawdę bardzo dobrze wymieszać, żeby nigdzie nam nie osiadło, ani na spodzie, ani na bokach. Odkładamy mikser, wracamy do jednego z blatów biszkoptu, na który wykładamy naszą masę mleczną. Partiami będzie łatwiej później rozprowadzić. I teraz powoli rozprowadzamy po całej powierzchni, wyrównujemy. Przykrywamy drugim blatem biszkoptu, dociskamy, żeby wszystko się zespoliło. Zostawiamy, przygotowujemy polewę. Żeby zrobić polewę czekoladową, musimy mieć 2 tabliczki czekolady mlecznej i 6-7 łyżek mleka. Kąpieli wodnej, czyli rondelek z wodą, na to miseczka, żeby nie stykała się z wodą. Na gazie rozpuszczamy w miseczce czekoladę mleczną z mlekiem. Łączymy ze sobą i taką jeszcze gorącą polewą, jak Państwo tu widzą, rozprowadzamy po wierzchu naszego ciasta. Ciasto gotowe, musimy je jeszcze włożyć do lodówki na kilka godzin, żeby masa stężała, tak jak polewa, a później proszę mi powiedzieć, które dziecko nie będzie lubiło takiego ciasta. Nie tylko dziecko. Żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.